Kardom, BS Ejangpo channel kelang arat do-an aphan ta kardom pajir-iklo. Pini nanglitum aphan neli ison ahormu nangpaklang-ikpo. Langdam-ikpo na, neli nangpaklang-ik aphan bor-ipo. Lake neli kecho ahormu keponpi, mane laso ahormu kopi ma, kopi ahormu si kepachoji ma neli nangpaklang-ikpo nanglitum aphan. Damnon na. Nangpaklang-ikpo neli. Lake neli ini la, lake neli ningkan kethom aphrang katekangkok amethang. Non neli pining an kachevang anta neliphan nangchini lang. Amen Moti pu, Moti pusi neli irlo. Pedap neli chetheklong loklo. Amat amen hanglo. Ekdom army pawot pawot ayat ho. Amatsi neli ta ning arong-o an. Ke lat non ke thepik anlo, nelitum tekang ke la-an thepar pela. Ke lake anta la-an cho-i jo. Ladak ke abang ke ruti lok si kepachocho, kechodundun amat, dak ke methan pangreng abang ave. Bang aning hang aling si kepi, aning hang aling si kechodun. An chochedet ajo, ini si neli kevan pilo. An pachotoilo neli abang ke. An che-opo bon pusi. Neli an pachotoilo ke chochedet. Chingki mepik lake, amen ne Moti pusi ke-irkang. Ke laso aso dolo pu, ne jirpo atum nangthanlo. Amat gari koibop pu, ning duk alam lo. Api ta laso apai pai ta thepik. Non la aso ta kethe langno jo bahari. Lake ilitum along me kenam pute pen an bak ahajar nangkok ta the. Chingki mepik lake. An ini si neli kevanpi jo an, nelitum aphrang asong ko ke an, an si kevanpipi, an si kepilo. Ta non ke an chochedet. Neli han sopsi nangmatipi lap si kevanlo. Chochedet. Ini si neli kevanpi choche. Ke neli ason kaprek, mo arni kangsam bojar dampo, neli laphan akaprek ason si vanpi thupo, kechome ahormu. Ini si neli an piji pu kemathalo jo, an matip-etlo, ke chochedet la. Mo arni kaprek, kaite mo apor dolo te neli ithi dampo, anparke laphan an vanpipo. An kachingki me. Neliphan nangchininelo bon pusi neli kemathalo, neli kechinine set anlo laphan ne. Amat non abang ke neli pedap thetheklong loklo, amethan langlo thepik. Amatsi aphrang netum kepangreng amethan nangnang le la jo pu. Amen hanglo ke army abang. Lason paklem pawot pawot ayat lo jo amatsi ke. Oh, lahenlo pu amat ne jirpo aphan arjulo. Aphrang netum hadak kepangreng amethan lo di la pu. Hadak lok si do ke. Amat latum ta, latum along ke la-an dodun udet thai pu, latum ta an si, netum ajirpo atum ta ruti kali kecho ke an si kecho ke la an piponpedet lason ayat bon abi avedetlo ke non abang ke ini si neli an kevanpilo chochedetlo la. Si ason kaprek si neli vanpipo, chingki mepik lake. Amethan ta thektan. Bari. Nangtum theklo. Ano lake, nitidin tu dada kepangreng abang avedet mati lapu. Konat ma ingsam do adim lo pute dompo, amek jangpo. Ke konat nan nan ne chodampo. Lason ni an pipe pen ta thepikpik jo, bari bari. Ano ta janglai ja jo, itum Assam na amethan ason ja kali. Ano janglai ja. Itum anon ke lason amethan ke nam pulote pen an bak ahajar en deji. Ladak ke nam nangnelo, kepangreng abang ta avelo. Aning hang aling si kedamlo, kedolo, kecholo, alam abang ke. No amethan ke lata pi jong ke non pining aso long tahai mini. Ladak nangdodunver pute longpo, nangdodundedet pulote anta longlele. Asonte aso pulote laso aso ta lason thakthak si thepik ta. Aphrang laso apai pai ta thepik an. Amat hala abang ke non ni konat tong dodun kok ne chininedetlo. Neli ta dak lok dovervedet amat non ke thekdundedetlo. Neli damjui pen konat tong kedam ne lata. Konat tong kedo ne chinine sitame non chetheklong lok amat amen hanglo amat nangchinidet amatsi ning chingsam thu-o anlo jo amatsi Lang chingni chingthi an cholo, neli ta ke laphan ta an kevan pilo lasi. Ke an chochedet. Ke lasi abemar ta kali, ajat ta kali, muthe latum ke lake netum osong ko an pichotlo, ke non aphi an abang ke netum damjoi aphi ke an lason an pu ajat abang ke pi abang avedetlo. Roti chodunpo konane bang ahem. Te kopine ne la hithi jo dampo, chodun thappo, lasonsi chepareng he. Ke non abang ke an kecho abang ke oi bhak avedetlo la. Ya, amek kejang loklo. Ke bilpi din tu ta ladak alongsi kedo do pu, la ne jirpo ta nangthan. Dak la tovar ajo bang ahem apongrep lason ingsam dop adim lo pulote dopo. Tare la lang konat ma do pachom pacham adim pulote la lang chitut dampo. Abang cham hok non ta lang chitut damsi ke dak arni hem adim ingsam dop amatsi la dak nangdomjoi. La abang amek kejang lok thurthe detlo ya lam. Mo pathurpo neli nangpaklang. Mate, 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 mate. Mate, mate, mate. Mate, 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 mate. खा ले, खा ले। खाना खा ले। ये नहीं खाया, फिर बैठ गया। Pini a-video ke lapu-an avelo, korte ingjir do-an aphan ta neli channel along kevang milang pute channel subscribe non, lapen video kelang pen nanglitum ning ingsam, lapen som amethan aphan kelang pen ning ingsam pulote like pitha, lapen nang share pitha.